Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onoráre Arkan Rohingya Education Board or torfóttu onorá fottí zonoré welcome gorá zar. Arkan Rohingya Education Board hoóde íba eén ekkán board zibá niki Rohingya language loi aró ham goré. Rohingya fuaindóre Rohingya zubanoré forá, ar dase Rohingya fuaindóre Rohingya zubanor mazé expert bana de, leká ar forár mazé, héndilla uggwá jinis zibá asé, íba óilde Arkan Rohingya Education Board. Tóile añára fottí zonottún Rohingya zuban hoóde íba zanon sá. Ze koumottún mother language nái, zati íbaré duniyaittú toratori oinno koume dóngco gorí feli fare. Mother language hoóde íballa buli bout koum ókkole házar dhoilla kucíc gorí aró mother language íbaré ítarar mother language banai raikké. Bangladecór mazé só, zibá niki International Mother Language Day asé, íba neeli aiccé dé Bangladecólla buli. Bangladec zetunor mazé Pakistan loi ek accíl, étunor mazé Bangladecór mazé hoódde Pakistane, Pakistanor zuban sola foribó. Bangladecór manúic ziín asé, iíne hoódde Bangla zuban sola foribó. Mother language loi ítara barabari diyar mazé ítara ekkán boro góthona ói giyói. E góthona híbar mazé házar házar student ókkol, házar házar manúic ókkol mori giyói. Ekmattro híin edún zuddó goijjé dé kiyólla buli, edún larái soillé dé kiyólla buli, eto házar manúic híin mora foijjé dé kiyólla buli, cúde ekmattro mother language or zoriya. Ítara zodi mother language olla buli edún hoctho gorí farer héen hoilé, edún jan di farer héen hoilé, tóile añárar mother language só añára kiyólla no cíkiyóre boi tákki, ar dase cíkedde manúic ziín asé, íinoré kiyá bol no diyóre boi tákki? Tóile añárattú fottí zonottú cíkon sá, ar dase cíkedde íinoré dase sóiyi rasta dahái don sá. Onorá eçé kottú ekkán video só, video yián óilde Arkan Rohingya Education Board ottún arekkán notun school kúla giyé. School yián óilde 13 nombor school, Arkan Rohingya Education Board or zibá niki president asé Nur Muhammad Kullumi, íbar ezazot loi aró tóile school yián kúla giyé. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 2 tarík, 9 mac, 2025, Arkan Rohingya Education Board or fokkóttu Nur Muhammad Kullumi sáfor ezazot loiyóne aijja 13 nombor school or masjid añára fuaindóre cícur kaida diya zar. Te onoráttu zodi Rohingya language zibá asé, íba zodi cíkito mone hoór héen hoilé, onorá añí eçé kottú uggwá nombor diyé, íba loi aró onorá Rohingya zubanoré cíki faribá. Ar zodi onorá Rohingya uddá English milai aró, héen mane English ot cíkito mone hoór, Rohingya zubanot cíkito mone hoór, héen mane tuñí English zano, kintu Rohingya no zano, yáto Rohingya zuban zano, English no zano. Onottú zodi Rohingyattú English, English ottú Rohingya, hérimma gorí aró foitto mone hoór héen hoilé, one ódode fori faribár, foribólla onolla cúzuk asé. Tóile onorá nombor iín loi contact goillé automatic añáráre lot faiba. Ar dase zibá niki Arkan Rohingya Education Board or president asé, íbar loi aró onorá hotá hoi aró onorá Rohingya zubanoré cíki faribá. Acá gorí buzí faijjó, onorá fottí zone añárar Arkan Rohingya Education Board or official zibá niki Facebook page asé, íba loi uddá, ar dase YouTube channel zibá asé, íba loi onorá fáñti tákiba. Onorá Rohingya zubanor notun notun update ókkol faiba zodi añárar fáñti tákor héen hoilé. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.